Dihara ka ha. Sige, pa. Puyo diha. Sige ha. Papaunta ka. Sige ha. Wadan ako. O, dako ra ba ginawa? Ating. Tanaw ha. Kaya matanim mo ha. Na. Di ka mo doon sa ko ha. Kay bad ka. Di ka magtarkadat. Dihara ka. Di ka mo doon. O. Dihara ka ha. Dool ron. Pata ka ron. Awa diha lagi nak. Di na siya. Papantin po ka oy. Hoy. Nagusto ka diha. Ha? Hindi lagi na akong kuwanda ba? Gwapo mo ko lang. Bata naman ka na ka. Tuko ka? Basin ka ha. Pa. Magbisaha ka. Up! Dihara lagi ka ha. Di ka mo doon ako. Di ka mo doon. Kaya wak ka nagtarong og kaon ha. Nagsali ka sa kong tutoy ha. Na. Ah! Ayog luhag. Mapapata ka karon. Sige, mot-moti ko si Munaw. Mot-moti ko. Sige gyud. Ha? Mot-moti ko ha. Kani nga bata, bad. Kaya dili matarong og kaon. Kani nga bata, bad na siya. Ops! Dahara ka, di ka mo dool. Sige. Dool ron. Pa. Sige. Tukola ka na ko. Pa ka mama. Sige. Malita gido. Sige. Dili mo dool sa ako. Dili. Dihara ka. Op. Asa ka pa dalong? Sige. Pa ka. Dako ko sa imong mata. Op. Sige. Bad ka ha. Manambunot ka. Sige. Ilen? Sige. Hanae ko na imong gawiran. Labay jud na. Kaya para kita ka bunalan. Kana, labay. Labay na. Sige. Papagid ka na ko ron. O kana, labay ha. Labay yun. Aron dili magpapa ha. Pata ka, papa. Lara ba papa? Sige, papaunta ka. Op! Asa ka pa dulong? Ingko na ka na ha. Op! Unsa man na? Ha, action mo kagkamang. Dihara ka. Op! Sige lagi. Away jud taron. Away ta. Ganun na ungin mo ha. Kanang naon mo. Kanang naon mo ha. Kanang na di mo ka o ikaayag na ngo. Da, muraba nang imong ngipon og rabbit. Yeah. Up. Sige ha. Dara ka. Dili mo doon mama. Papa. Papa. Up. Suko ka? Ha? Sige, kabotron. Up. Manamunot na. Papa. Ha? Dili. Na, magpuyo. Magpuyo para di magpapa. Kiss mama, Beke. Kiss mama. Kiss na lang mama, dali. Hawa. Hawa, kuya. Kiss mama, dali. Kiss na lang si mama, Beke.
Kiss si mama, be, kiss. Okay. What na? Naunsa naman eh. Kiss na mama, kiss. Kiss. Love you. Ay, ay, okay. Aray. Ay, sis. Lipay na kiss. Ay, madyo kong gikuan na. Ay, sis. Gigil lang mamang, gigil. Love you. Away ka. Ha? Away ka? I love you. Palablab mama. Palablab ni mama. Nagparay kay mama.